Sesaat lagi kereta Anda akan tiba di stasiun Manggarai. In a few minutes, we will arrive at Manggarai station. Sampai di stasiun Manggarai bagi penumpang yang ke Sudirman, Tanah Abang, Duri, Kampung, Banat, ataupun Jatinegara, sampai dengan Bekasi, silakan transit Manggarai. Jauh terbuka pintu kiri, penumpang yang ke Sudirman, Tanah Abang, Duri, Kampung, Banat, ataupun Jatinegara, sampai dengan Bekasi, silakan transit Manggarai. Tadi pintu kaki buka, pintu kaki dibuka. Bismillahirrahmanirrahim. Sini, Pak. Thank you.
Pak. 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 P